okuburwa kwarura guchia saba gusirana anene bari bamenyete ase town ao nabo igo chinse chaisiko okuno kubori kwarure ase kwarwa ase abarayibe kyombe kya nyake omo kya nyakeoma kya CBO imyo mucho Nairobi chinga kibare kubare korate basi yubago chia gusio ristarikisa no nemo mutienyi orebosio ukwana abarayi abwo bakuragwa no monya kirogobo Edwin Mogere boigo abarayi bande nigo bono batebire abagusigo sirana nalyo baragendera buna egesaku. Samalieta nguru kwa Edwin Mogere Keonga kurwe Keonga village Nyalibali Masaba constituency Kiamo kama ward. Aiganinde n'abarayi ba ikiombe gikoro ku Nyakiomakia CBO ekifoma likiale koro kwa Nyakiomakia welfare lakini kare realizing a membership yetu yakinire tukateba tigebe CBO lira nyare go cover kinid chionsi gusoko kani wonse kulikolese a community ese tokuru osenesto menyete ekiombe ogia chagete umwaka bwe chiribubere ne yemo 2001 and then in the normal konga no tubwate one of the founder members gaiga ule mona into ku Jackson mu chama karani yoroko boko nega kwa bolio na ubacha agete kare bagumera na Liur Park bagateba yaya libaga abantu baito amatanga akoba tuange akuminyoka nabarayi tuange akuminyoka negisani ese bijije stomenyete tiga tuchakege ndugikobeka abantu baitamo elindo bonkere bwabere twabwatirana kiombe kege gachakoba formally registered umwaka bwekiribubere na 12 nalikiali kitu tukanyole certificate kurwesa Ruaraka constituency because abantu abange Nairobi bamenyete kurwenga kiye kiombe kege achagete n'abantu abake kiaberege comment abantu bona igatubwate active members bara abantu 130 na isana isato 238 lita lito tokoro Nyakiomakia ekiombe gya chagete kuri ese binyoro bine birange bibwate bibekaine ndobwate Nyamagesa yuete ndenya yukio Keonga macha chumbi nelio mwali kia mirega lakini bone ese ngi tubwata abantu kuru ese giekere kiombe bwata abantu kuru gusiengima bono yakiro umuntu ndo bwensi yogocha na bakonyole nuguta ya nero ngina abantu banyamasibi bate banyamasibi ngina abantu bamasimba manerororo ngina abantu banyacheki igo kibwate gusiengima kiombeke ebintu gekora mostly kiare okora mangana matanga amundu itokara kule tuachanga tuakonyana lakini kare tuachi konteba nibono tuabeka niramo tukateba yaya ngikeraga tukanya matangoka asifu kiombe ngi kunyara okora magendera ndonsi ntubwato bole mutwa golete nkong tubwato bole mubone tugolete Narok abantu bali abakatwarengo kare twacha ukigali umwaka bwekiribubere na 24 tukateba ni yaya ndote tubwate ningia tigatugule gali singi twanyortenga kare toko endo muntu itasirire gusi cost yanene ko bane ya matanga esa matanga ni yegali tukagule gali ntangani ere maega inega iga kweruka Epeneza 001 etwabegete 001 esenye njo twabwate no kuganinga nyasaye gago tugoda chinjera go chimutuga iga ndoiki Epeneza chinyinge 002 nero 003 nebo 004 nebo kogenderera igo ekiombe ke kuru mwaka ya chagete kare formally registered umwaka w'ekiribubere na 12 kiabe irororo paka bono iga kirigiretie miaka 20 esababu kiabe irorora matuka yonse nesingi yelichiko kero umuntu itanyorero obokongu atogoteba kero umuntu ire nobwa bwarenge esenyinjo ise ko batorwe ebese elio ne ya matanga yarenge etokurusio esababu neye ise gotoka naye kwanyoro no ndine takurwera amatanga takogenderera igo lichike na liagerire abantu baito bagenderete nande baramo bakasai no bomubwo n'abantu abange bali bakosoba na sai ebagocha esenyinje kiombe keiga it has tested kiabere tested kiarore kanene kiombe ke
kibwate richiko rigiya na abanto abange bagocha bateba yaya ege kibwate richiko na kingosoa ingere twarenge gekaboneka ase eng'encho abarai barenge bebereregete bagwanchereria lakini eke giaito abanto abange bagiangete ase eng'encho ya richiko riri tobegete rigotoguide otari goteba ng'a oyo na oyo ominto gose oyo na oyo oseito tobwegete abanto bonsi tokobatreat equal because abanto bonsi bare members bekeombe akioma kene keombe kia akitwara abogoranirie emiaka emenge ase onde bwensi banongo matego kwaigura abanto bakobwata no koboka ndonsi ase more komwarangeriru igwererana bwati abande kero bagotara mutara amo na abande kero musigo gocha nario konyora naye nora amo na abande mutare nabo nkosaba abantu mwensi moichamo ekero mwachiramo emogokonya n'omusigo okobore omogusu kero obokong'u bwabeire challenges nchiri kobora mo especially ekero amatanga abeire chinsa chinde nabo okonyora omonto natumete chibesa kwanyora toramobeka ase akorora ng'a chibesa chiarorekanire chiang'ea korenta lakini rende ngotema nde ase nkonyara kwanyora ng'a kera omonto naisanegete ng'a namokoreire egasi engiya nabo igo ndabatebi ng'a gasi eye yobogachi teri rahisi netagete obwegenu obonene mono na kobua mono bwoboe chibesa chiabanyene igo okogenderera buya na nyasaye nabagogosesenia ekiombe kero giachagete ase ogokonya abana gosomia abana bekenyoro ekenyoro gitu nkiarenge nyuma naende kimokirie abana ase atambe sana abo barega bono batari gochi koba chiguni eria kabere goetera ekiombe eke togochi gokora omwaka nyasaye ogotokonya buya ntobwate togokwa dividends siochi gokonya abanto bagora obosi bwa mandasi naende na esota bairekera omonto nyomba mwaye ebi nabio ebimo binde tware goteba ng'a empowerment eria serikali egonya goteba ekiombe eke embagire abanto abange bono bagocha kogenda kogiro naende tokorokia omofano ase abana bagokina ekiagera abana abagokina bono buna togonya kobareta ang'e na barbu ngonya goika bare ase bakorora bamanya ng'a iye bakoru ng'a ibagochi kera amatangaro omochiori bare abange ekiomba amatanga yakoba successful ekara omogora ariki ngurwa 100% lakini yagochigosira ase oria ore magosi na oyomo twatwara obokong'u ase babo banto mbari okoraki mbari goikerani bunere bono ekere toikera abwo tukanyora abana bari twatebe tware gokonya esukuru na barabu kera omwana aetire esukuru onyora omong'aini tukateba omanye naye turangeri twakorera omojangano ema gose gusii twatuma chibesa abana abo baenda chikoreji abange bachire chikoreji yomo Nairobi tukarurenda obesa obo gakini ekenyoro gegachaga gotwara chinguru bono nabwo abo abange baeto bakaba members ekagera bono ekero twanyora ng'a some things ntori gochi twaigwana ase babu tore abanto bekenyoro ekemo nabo ngokwana onye oyo iso jaete tata ominto takong'igu nabo ararora ng'a naki epoint eye yakwana tochieti motu tugateba egento ogora togareia ekiombe giaito tiga tobeka abanto bakorwararia isiko ekagera tukaincorporate abanto giporora omogusii nabo ogocha okoreki osoe ekiombe tosuke motu ekanyora ng'a ekero twabekire abanto aba isiko administration ya ekiombe gekobara isiko bwa abanto aba ekenyoro ekemo bono eyio ekagera ng'a tukagarei chinsabo twaikire abanto 237 38 eyio yanyarire twagorire Ebeneza 001 twagorete bono omogati tochiete duka togakana chibesa tukaigwa egari ase eng'encho twanyorire ng'a okogani nkorokwa egari eywo na abanto demand nero na members babeire abange eyeyemo nabo etatokonye konyora eywo empowerment twarengererete tomente eya kabere itwagora ase enchera ya eroan togochi koronchi interest buna Germany ateba toganeti tosupport kuna abagusii baminto nabo moindi onde bwensi okoigwa ekegusii ntokoganeti ocho tokonye egere tonyare goikerania endoto yaito ng'a embe eri twatebetu ng'a bamura batange embeo esinyo ya gusii etonyetangete kurwa erore ya Nairobi kero tokorete ebinto ebi twarusiri koruma naini mwatwakera chinkubi naro motosupport korwa gusii tonchoreri gusii gekora omogusii nobwo omokia ori togotebiwa toba ng'a na omonto togokwana tosioke na egento gekora ng'aki bamura bebendera yaito baire tororari nekorete ki inapepea bado ase eng'encho ekiombe eke yangete amagenderero eye maega yaito ekorokwa Ebeneza 001 buna nateba abanto baminto abarai bonsi korwa gusii na abanto baminto bonsi Kenya engima ando nsi ase Kenya yabeta ngobasorora ng'a chitari kisano nemo motienyi okianda omwaka oyo
erabe rituko ria Jumapili no tukarega ari giti keibacho secondary